Pathen in phatthei abohna gam chu theilou. Kangai jing din pi lhang lam lai Mongbung khu kemsa chu. Chungmang Pathen in hin sapha kit hen, pah banga pah kanom e. Senleu a pat a golchen toh vailou kunin, somnu toh kidai dai jin. Chungmang Pathen lhai in jun le jun hui hi nem hiu hiu. Ju le va toh sumai kikim nikho chu kangai vale. Atun lamlai lompi lomsel ne chai in mu chi tuntun. Aham mu chi lha ding in don ko lam ngan kasang e. Kalom golchen nam tin laiya pah bang pah kit tahen. Senleu a pat a golchen toh vailou kunin, somnu toh kidai dai jin. Chungmang Pathen lhai in jun le jun hui hi nem hiu hiu. Ju le va toh sumai kikim nikho chu kangai vale. Sathang galthang humpi vompi kakapna kathina. Kolthum namtin laiya pal banga kana kisunpi. Anjing jong kangana kanam jempi chung Pathen minin kadamsang e. Senleu a pat a golchen toh vailou kunin, somnu toh kidai dai jin. Chungmang Pathen lhai in jun le jun hui hi nem hiu hiu. Ju le va toh sumai kikim nikho chu kangai vale. Ethen chong lai gui va jeni. Kipa umin, sa le lhanga hung kalson, u le nao, langkhat langa mou dingte, apasal dingte ho jong, vaigei he jong le, kipah te ho, kipat thei ding tah, vai che thei ding tah jeh uvin, naboncha kei chung uvin kipa thu seiyin, chibai kahin bol ding ahi. Tunia hi themkhat hin kihoulim intin, akhoneipa jong kahi in, a upa jong kahi in, ahoubunga jong thempu pa kahi in, houbung chairman pa kahi in, chi thum a hi kan sei ding ahi, mopi doh hi deu ding ahi in. Hiche jeh a chu, ini hetthem diu ahi tin. Tunin, neo lai hinkho a, kanaote ho sese hi, kakipapina khat chu, kaphondoh nom in, kum 2002 3 vel a kahung kilapdoh til hin, hamthei nge kiti hi nabung bung a kakhai ding kajep ding nei ve kati le, eikichat dan u chu, kithing jing u ahi in. Chutoh kilhon in, tuhin kum 40 lhing jong um tan tin kanaote ho hi, tuni gei in, Beri, Sikhel, Raja, Kalap kiti ho nepouvin. Hiche hi, kathusei amang uvin, ahing in, kakipah in, keiya kilhah hi, imacha nelou kahi uvin ahile, kanaote chunga, seijou lou kipa thu kahin phong masa nahi e. Tunin, ahung kigollhang hung kijinei in ahile, kho le veng hung kisem in, hikom mun a hin, kho hung kisem in ahile, ka upate ho chenna mun nom tahtah anei uvin, khopi len tahtah cheng uvin, in 150 vel ji sung gil a jong ka ute ho cheng in, ahivanga naote ho hin, chonni han ni anei ding ti u. Akho aveng u hi, imacha hi hih jongle, ahin choisang jeh uvin tunin, kanaopa khat pan jong hikoma marriage ana bol in, 2022 kum, 21, 22 langa. Tuin abanin, kanaonu in, hikom mun hi, communication line um hi hithei hih jongle, hoi hih jongle, ahin gelkhoh in, houbung mi jong ahi in. Ka ute hon jong, agel thei jiuvin, lungpi apan uvin. Ikho tin, hikom mun ahin. Hitobang, kin ho, neina thei dinga, mun jong jang akinei a, akinei thei jui hi. Amaho chunga jong kakipah in, Pa Pathen jong kathangvah in ahi in. Khosung le veng sunga dinga jong, khosim lo khat le, vengsim lo khat le, lolhinna khat na, ahung an belap jeh uvin, kanaote chunga jong kakipah in, amaho chunga jong kipa thu avel vel kahin sei in, Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Chutoh kilhon in, naote ho hi, asei ngai uvin, lekha lang vang chu kathem pouvin. Hiin chun, tuni, kanu le kapate ho chu um hen lang le, iti lunglhai a, iti lungdam a kipah ding hita. Hiin chun, khohina jong igel a le, khosung mite ho hi, kakipapi uvin, kho kisem lo jong aum e ti hi, tunin, khochenna dol a, haosapa hinan chun kahin phongdoh nom in ahi. Abanin, houbung langa dinga sei dinga hi, houbung hi thahbeh kahiuvin, hiin chun, dan le mol jong, phatah a, chai a, ijakai, boina umlou hi. Hiin chun, akikipapi lheh jengin, tuni, thing nei thei ding gamtah in hung um in ahile, agamtah toh a toh kikhin hi ti, hung gam jeng ahin, ahi ti chu ahile, tunia hi, lekha hin sim dan katin, kholang joh a ni kisim tauvin lang, hung kijih nau kibol chai tah jeh in chun, langkhat langa, ahung gam ponte langa dingin, houbung chairman pu, keini ahin kakihethem cheh cheh ahin naote jal hin, kakipapi lheh jengin, pharmacy bol jong hi jeh in chun, tuin, houbung te langa dingin, houbung chairman hinan, thempu hinan hiche hi, ana kipoh a, kholanga, ana manchah diuvin, houbung chairman pu hin lah u. KCK Christian khangthah pen a chu information lhangsam ho ni kipang jui hi. Chule, youth te langa jong chu hitobang chu ni kichang in. Lekha thim a ki lekha simlou kihi jeh in chun, alen a kichang pon aneo ho hin nasatah in pan ni kila in, ama jong khonunga hi kan dalhah nung uva hung khanglen ahi jeh in, akhanglai teuvin, hon thona in, memento khat ahin peuvin, hiche hi sim, hin simdoh khat inge. Mongmo thilpeh, Chinneivah Baite, Chung Pathen lungset jal in, king nei thei dingin, dinga na um tah jeh in, na loi na gol ngaicheng hon, hiche mongmo thilpeh hi na dam sunga na kichin jing dingin kahin pe uve. Na malam hinkho a Pathen in nabol, natohna jouse a phatthei naboh jing hen lang. Vancheu Dinmiu Tinnu in maicham luidohna ahung bol a le Minister in ahi. Gamsung boina hahsatna gentheina umlou hel a, tunia inaonu, ichanu, vahnu, ama thineina kin dinga hung kalson ho jouse mimal tin salam ana kibol thei poi, hichun nabonchauvin Pakai min in salam kahin bol in. Tu kadinmun hile, insunga minu in abol ding ahin, ahinla minu um talou jeh chun, kei a unu hijongle, ahung jouse ahin, pastor ho ahin, vahnu thil neina ding, ji neina dinga hi, vang thumpi na dinga, hiche maicham hi kahin luidoh ahi. Hichu phat chang kinoh in seinom tampi aume, hijongle chan chun ngatang kati, kakipah e. Pathen in tahsa lhagao ma eipui uva, tunia icha unaonu, vahnu, houbung dan toh kitoh a, aji neina dinga, insung mite le houbung, chule eiho jousen jong lhahdohna, chule vangphunpina kiti gon u mang thei le ium jeh uvin, Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Iphat u ti chu hile 11 in ahin, ahinla mo le dingte mel khat chang kimu lou jeh hin lungthom hao ana um in. Lamkai tabang boina tou tam ti jong mihem lunggel a tamtah kigel man in. Ahinla, hiche nao hi, che kha louna ngan ahi jeh hin, anongkaina um hiding ahi. Chu, kum khat ding deh chu ini vai hi ni. Alhangpi in, amaho jong TP, Tuitaphai Presbytery, Synod khat akihi jeh in, phat manlut dan, phat kiman dan, ahet them tei diu kagingcha e. Tuni hin 11 kiti ma, tua 12 hung hita kiti chu, thil kilom lou, ahilouva le, avannoi chepi dol a chun kahepoi. Mihem chun ati um jongle, ajui a chom jin, Presbyterian vang chun, kikhel lou ahi. Jongle tuni hi amaho hi, thinglhang hung kal ahi jeh uvin hin, speed u hi hung lhasam jeh uvin ahile, phat chu hung kipel tan, hijongle phat ipan thei uvin, Pa Pathen kahin thangvah kit in ahi. Houbung a konin tuni ilhah diu. Ilhah ding nu, chulai a hung kitah tan, Chinneiva, vahnu chungchang le seiphatna, chuteng tahle ama hi houbung dan toh kitoh in, aji nei mo ding um ponte, ti chu houbung a konin ingai tauvin, athupi pen le apoimo pen chu khatna ahi, na, abana tua hi ilhahdoh uva, vangphunpina inei uva le, hichan chu alhina apha ahi jeng ahi. Adang dang ho hi, atom akai a, ikoi beu ahi bouvin. Hiche lekha puma chu houbung te hon, hiche tunai chanu hi kipui uva, khulanga jong agop theina diu, apoimo pen chu, houbung in apeh thei sun chu, tuni in, ahin pe tauvin, amaho jong kipah tah in asang tan, hiche dungjuia chu lhahdohna kin ina nei diu ahi. Vahnu hi, tunia mo le dingte hon ichan gei ihe diu vem ti hi kahepon, na. Ahile ilah uva hi mopa ding ahung am? Hung pang lou na. Oh. Hung hi jongle kei chun boi kasa pon. Ahin tulai in hin, hitobang kin ahi teng le mopa min aha hol tan jia le kan hol ahi bouve. Mi ho hi lungthim hi chu chua ho hi. Ahinla pam langa chun mopa hung na dem ti ho sei uvin, namu nom u le jing le akichenna che uvin kati ahi. Chu agom pen ahi. Tunia hi ama hung hi jongle chulai program che thotho ding ahi bouve na. Gim gim a hung ding ho chu kin det thei lou kahi ti, theng tah sei dinga chu. Khosung khat ahile vang chu alou thei lou in kalai. Ahi jongle, tuni hin, vahnu khat vei hung dingdoh tale, kipa um inte. Apalai ding nu toh ihet khen na diuvin. Kipa um e. Avan lhan jong kibang. Kimkhat tete khu ucha hung tou khom ji. Ahilouva le anu neocha te ham ti ho insung mi hung amel kilou. Mounu chu koi ahi de o, sakhi nu koi ahi de o, ti mi lungboi um ahi. Hia chu tuna ihet chen u ngai. Kei jong kalungboi ahi. Hiti lang avan u hi. Achom chom hile kati ahi. Ahinla amaho hi ana kihoutoh ji ve. Hiti hung kivan ji ve. Isei u le la ama la bol chai sa ahi ta tin. Tuni in mo le dingte ho. Mo la ding langa, Nep Munthang na, mopa, ama chu, jou le, amel ni mu thei uvin tin, anu apa, hung pang am. Hung pang na le, het thei diuvin na. Vanu tehpi dinu na, tehpi le tehpu. Ale, kipa me. Ana heu te ve. Jou le, kimel het mu masat na hi chun, jou le, kicho hal phat u le. Ana sei si leu chun, ama kom ngel ngel na hi le. Hei lou ding. Phatna hi nang sitna le, kimel het na hi. Ajeh chu, mun chom chom a kisukhom hi jeh uvin na. Ahile, vanu dinga, asopi cheng cheng. Khatvei hung dingdoh tim diu va. Apen khompi. Aum um chu. Khat ni thum li. Na, numei khat pasal thum. Chang ta na. Ahile, apai. A insung mi mong mong tina ye. Kipa um in, khatvei naicha chun, Tua recommendation hin bol mi min in tuni kin ding ho ahin sei, kei jong ka kin dot e. Iti dan a kati. Gamchal a ka koma nahung le te ka tou lhai. Ahung in. Ka vet chu ka kihou lhon in. Cha chun tunia chairman pa Mo la ding te toh jong ka kihou in. Athil um dan chu kana kihou tou ve. Ajeh chu, ani khu chu nai val na. Kihou nung Presbytery session jana chu kichai. Tunia hung ding pa hi jana in lam kan chu, chai chu kan jut kit ngai ta. Program dang ana um ni hita le. Kihou chu kei ka boi nai na. Ahinla. Ajan kah khat a ana kipel hi jeh chun akidel thei kit. Hitobang ho hi, pastor ho, koiham khat chun, amit mosah thei thil ahi jeh chu. Iti dan a ti chu um thei ahi. Hijeh chun, houbung mi ho in chi, ana geldoh ji pon. Ahile, amaho langa chu, jingthai, aban aban program khu, ana kigol met chet ahi phat a chu. Ana kihouto uva tunia le hi, a-ong pen ni khu ana gu uva le. Party ni kihouna a chu, akinoptona chu hetthempi poimo. Achuti lou uva le, ichang thil ahile khoh lou ahi na. Chuchu ahin, tuni in. Kipapi um in, vanu hi. Hiche khoa dinga, houbung mite hon. Amanchah thei ding, ahilou uva le, amanchah jing khat, ana hi bana. Alou theilou Pathen thilsem dungjuia, ama jong. Achenna ding, aji ding, ahilou uva le, ajineina ding, apha, akipoimo jeh hin. Tuni hin Pathen thilgon subulhit ding aumin, tunia eiho jouse in kikhop uva. Kho le houbung le lhangsung alang ala te hon, houbung dan toh kitoh a, ilhahdoh thei ding jeh uvin, amasapen pen ama, kahin kipapi nahi. Chule pachatna jong kahin pe nahi. Nungah tamtah hitobang hi chang nom, chang theilou aumin, aban le achang dinga jong kigel lou, atup lou. Na, nungah an tampi um kit e. Thupi a gel lou. Jinei Pathen lung, Pathen lung dei banga, vaikona jinei a, Christian insung sema Pathen toh pankhom ding ti gel phalou, thupi salou nungah jong tamtah um da lou hi leiset na, houbung sunga. Gam sunga nungah hitia houbung dan toh kitoh a lhah ding hi. Pastor hon kimo bol jou lou hi, ajeh chu alhom jeh hin. Ajinei chu aum jing nai. Ahinla, hitobang gel hi alhom e. Hichun, gamdih pastor hinan jong, kipapina kahin phongin, chuteng tahle, gambia dinga jong, ahilou le, lhang sunga le jong, kipapi umtah, tunia hiche lai a kin nei uve ti, thumasa kahin seidoh hihen lang. Hiche lai a hin Bible chang hung kitah in, Psalm number 37, chang 3 aumin. Bible chang hung kipe hi, hiti nikho ho hi tenga le, mihon thil chom chom jong akoi jin, na hijongle tuni in, keima ngel in kahin koi a, kahin deisah khat ahi jeh hin, hiche lai thua neocha ikihoulim diu ahi. Pakai jenga kingai in, thilpha bol in, chutile gamsunga chengin atin, lungmonga na um ding ahi. Pathen in athu ibonchauva dinga adeh in tunia kilhanu vahnu a dinga phatthei boh peh tahen. Amen. Pakai jenga kingai in, thilpha bol. Mihem hina chu aji toh chenkhom ding ahitan, aji a kingai ding ahi tahsa. Na, abel ahi tah jeh chun, aji panga bel ding ahi. Ahinla Christian te Pathen tahsan cha hina. Pathen a kingai lou mo, minu, mipa, Christian tam tauve ti hi ihinkho man dan uva hin akilang jing. Sum a kingai, nei le gou a kingai, hepna chihna a kingai, minthanna a kingai, letna le lalna thupi josa, Pathen a kingai imacha gel talou, akitam tai. Tuchan a hi vahnu hi, houbung in seiphat achan theina dinga, hinkho hin mang ahin, tuchan a hi pass mark ahin mu e, abana full mark jong amu. Injo recommendation kipeh tona chun ipi ham tile, ama hi nungah hinkho a exam kibol tabang hi chu. Na, a result chu nungah hinkho result pa chun alolhing nai tina hi chu. Mark sheet ahi. Hiche mark sheet hi kipoh ding, khulanga khu lut ding ahi. Ahile, nungah hinkho a, nungah hina in seiphatna chan in na pass tai. Hichu nungah hinkho a kichai. Nupi hinkho hin mang ding nahi tah jeh chun, hiche mark sheet a chu, hiche recommendation seiphatna chu, mark hoitah kamun, seiphatna tamtah kamun, kipapina tamtah kamun ta, Pakai a kingai talouva, Pathen a kisong talouva, nangma hina kisong a kiletsah hoithohna mang thei nalai nahi ti, na suhmil lou ding number one. Khulanga pat a khu mark sheet thah, pass mark ham, full mark chan ham, grade hoitah na del kit ngai chu. Hiche khulanga admission na ding hi chu. Ahin khulanga khu course 10, nupi course na pat ding ahi, nupi course a chu pass mark chunglang sese atam thei pen na del na dinga poimo ahi. Vahnu hi mark na hin peh diu ahi. Hiche mark na hin peh uva hung kikhop a le, pass soh nam ti hi keihon kajah uva, a pass nai, mark amu hoi nai, ti le vang chu kakipah diu, kamai ahan diu ahi. Hiche subject a fail e, chonnemna a fail e, taona hinkho a pass hamham e. Ahilou le, ateh lungsetna vang chu pass mark apum mu hi, ti ho kijah teng le, ti kipah lou ding. Na, tuna na lhadoh, tuna ho jouse ti kipah lou ding ahi. Hiche subject ho jouse na progress report card chu akikah kah le, ahoi a jong le, hiche langa na nungsang ten ajah diu, kipah diu. Ahoi lou a na anjah diu, maimol diu, jahcha diu ahi. Hichu na majonna poimo ahi. Hiche progress card le mark sheet na kipoh hi, na lhunna thei chan ahin, khulanga dinga khu mark thah na kihol ding, na kilamdoh ngai. Na, unearned love. Mi lungsetna hi na kilodoh thoh ngai chu. Ajeh chu, tunia injo hung dingdoh teni, na tehpu ding teni khun, na hina lungset mong mong ham tin kidong lou. Hilou ding. Ahi tiang na tahsan thei hilou chu. Tunia nang na lungset hi, neh Munthang, Munthang in nang na lungset akichen nei bou chu. Achan a lungset a, adei a, ji dinga hinkho a, inchen sin khompi la, adeisah a chu, anu apa nang adei hi bou chu. Thengtah kasei. Injo khat le, ateh ten adei, athapan adei lou ti ho, isei uva le chang chu fail chu. Akichen teni, ding teni, akilungset masat ngai bou chu. Nu le pa kimoh ho toh a, inchen moh thei lou e. Akichen ding teni kikal hi apoimo pen. Ichan adei chu, anu apan kidei chu thengtah. Ahivanga alungset chu umlou thei chu. Itoh hung vang dem, mo hung thah ding, kachan adei, mo pha hidem, mi hanse hidem, mi nunnem hidem, mi huto them hidem, na, nehlop hidem, aimutse hidem, alunggel a um soh kei bou chu. Hiche ho jouse ngailutna lungsetna nachan theina dinga chu, nakilodoh tho ngai. Lungsetna hi ikilodoh tho ngai. Nasopiten nalungset sau chu, ajeh chu thisan khat, nu khat, pa khat a pengkhom nahi. Ahivang tua nahin naneh khah louna, nadon khah louna, naimut khah louna, nalhat khah louna, lha ding nahi tah jeh chun, amaho chun, kalungset e, ti jongle, thil chom hi nalai ding ahi. Hichu nangin nakilodoh tho ngai. Nalungset thei ding ho koma chu, nalodoh tho uva ahile, man bei a mo mu ding hilou e, hiche tabang lungset. Hichun, hiche lai hi, Pakai jeh a nakingai ngai. Thilpha bol. Mo tamtah tulai thilpha bol hilou, kalut ni le poh ja ding ti lou jong um chu. Ajeh chu kilungset nauva anu apan dei behseh lou. Achapan nadei phat a chu, upai jong lou phat a pui tah tah man ti uva lai phat a chu. Akihe kit hi chu asinu jong chun. Hung len doh na bomb pu ding hi, atom bomb ham, grenade ham kahe tai, pumpi ham, apoh son ham kahe tai. gel um a chu, thilpha bol sanga, thilse bol dinga, vaikona, jinei jong mi um dan. Ahin vang tunin, vahnu hi chu nahi lou ding ahi. Pakai na kingai a, thilpha nabol le, bise avan, chuti le gamsunga cheng ding nahi ti chu. Nagin na dinga najot hilou chu, nachen na dinga, nathi na dinga najot ahi ti nagel lou ding ahi. Gamsunga cheng in natin, abana ipi sei, lungmong a na um ding. Aloupi dan dan hi. Numei a jinei hon apoi apoimo. Numei dangte hon jong chu la vahnu di bouseh ngaipi uvin nati, no dinga nakingai leu chun phat a ta. Pasal ho chu le, apasal dem ina kiumai a chu na. Gamsunga cheng in natin nati chu. Lungmong a na um. Lungmong tah na um. Numei a jinei na lungmong tah a um kiti jong chu. Nasa kit hita chu Pathen thilbol hi alam a dam dam e. Aneh khah louna, adon khah louna, anu apa hin dalha jin, aji acha hin dalha jin na. Tunia hin jou le ahoulim ding hin hung kap ding ham kahepon. Kap le kap hila thupi pon. Mi kimkhat chu kangai lou. Hangsan tah cha kipah sel a cha anu apa heimil leuva um jong um chu. Hi jong hi chu, pha jong pha chu. Chu apoimo. An jou khat le. Nanung sanga na. Ahilouva le, kanu kapa ham, ahilouva le, kasopite ham, ti bou gel le chun, nalungmon thei lou ding ahi. Lungmong tah a na um ding chu, tunia nalhadoh te ho adeh in, nasopi cheng in adei le, adeisahpi pen chu. Lungmong a um in natin, mi lungset chang in natin, namajamte kipah in tin, namajamte Mo pha kanei u atia kipa thu asei diu chu. Tunia nalhadoh ho, nasopi cheng, insung mi cheng cheng hin. Ana veng asuna anga jeng chu. Hiche ni la chu Pakai ana kingai ngai. Ruth thusim ihe uvin ahi. Na. Ruth thu hi ha sei ngai poi, hetsau ahi. Ama chun ajotna a chu thi ngamna anei chu. Nathi thina kathi ding, nachi kanam jong kei kachi kanam ding, naneh neh kaneh ding tiu chu ken athupin kala poi. Nathi thina kathi ding ahi, na Pathen chu ka Pathen hiding ati laitah khu manlu kasa chu. Thi ngam lou ihi ding le vang chu, najot khel ding ahi, nakigot khel ding ahi kati e. Chule, tuni chu Pakai a kingai ding, thilpha bol ding, chuti lungmon a chen ding ahi. Gamsunga na um ding. Hichu nang het ding ahi. Ahile tuna hung vaikon ho, chulanga tou sese ahi na, tiu tave, akicheh sel in. Vahnu hi injouvin isei uvin, Monthang in alungset in adei in, ikipapi le. Ahivanga, anu apa, amajante, ateh dingte ho hin achanchin hi, a detail a nahet lou diu ahi. Ahi chu sei din khom hilou jeh. Numbers bung 6, chang 24 a pat nasim ute. Pakai nangma phatthei naboh hen, naching jing jing hen. Pakai nachunga amai vahsal vah jing jing hen. Chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakai nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma channa nape jing jing tahen. Amen. Abana, Simtilbu Genesis bung 12. Ajeh chu keiman nangma nam lentah kasemdoh a, phatthei kaboh ding. Jongle namin kakithansah ding ahin. Hitia chu namin hi phattheina khat hidoh ding ahi. Chule nangma phatthei nabohte chu phatthei boh ingting, nangma nagaosap chu kagaosap ding. Jongle nangma jeh a leiset chunga phung namkim phatthei chang ding ahive ati. Pathen a thutheng eiho jouse lah dingin tunia icha unau vahnu a dingin phatthei achan theina hung theina dingin phatthei bohpeh tauhen. Amen. Eiho jouse Pathen jana nading dong. Amen te. Thusapna kahin nei ding jou teng le amen iti uva natou kit teu taona kahin nei ding te. Pathen in phatthei naboh hen lang. Najinei lah a Mopha, minu lolhing le namajonna a Pathen phattheiboh, chi le nam kikehna, tidam ludamna neiya, namajonte toh lungdei tah hinkho lhungkeiya naji toh mangkhom thei dingin Pa Pathen in phatthei naboh jing tahen. Amen. Mipite ho natou tau tave. Taona kahin nei ding ahi. Nalunggil a ichanu uva dingin taona hin neipi tau chu tante. O loupi pen, theng chungnung loupina le jangaina dim. Nangma thilgon hi aloupi in, Pakai nu le pa neisem un. Min anu apa dalha a, aji anga beh ding ahi nati bangin tunin kacha kanao jong nathilgon subulhit in, nangma tohgon subulhit thei dingin nungah hinkho ahin mangin, tunin Pakai, hiche kacha kanao Chinneivah hi houbung dan thenga gollhang Nekbonthang toh kikhutsuina namin jal a namaicham anei thei dingin, lhahdoh theina ding phat pha neipe in, nanga kipa thusei namin theng kahin thangvah in ahi. Pakai hatchungnung pen ka Pathen, tuni in vahnu nangman ahinkho aneo a kipat nahin chingin, leiset gindan phalou, chondan dihlou, thil dihlou le thanghoi a kon nahoi in, ama nangma gingin nungah hinkho ahin mangin, tunin Pakai namin jal a kalson thei dingin damna phat pha napen, ama jal in nangma thangvah nangma kahin pe kit un ahi. Tunia kipat a hi hilai mun dalha a, apenna aseiletna, a insung dalha a, nathilgon banga Monthang dinga ji ding ahitah jeh in, namin jal in houbung luchang Jesu Christa min kahin lhadoh tan ahi. Hilai mun dalha kalson nga hung hiding, chuteng tahle nupa ahilouva le nupi hinkho hin mang ding ahitah jeh in, Pakai hatchungnung pen ka Pathen, Pakai a nanga kingai jinga thilpha bol thei dingin phattheiboh in tin nahenga katao ahi. Lungmonga achenna, amajanna hamphatna, amajonte lunglhaina le ama jong mi nungpha lolhing ahi theina dingin lhonpin phattheiboh in panpi tin kataopi ahi. Nalhachapan bolpi thei kaneipoi, peh thei kaneipoi, hijongle van Pathen, tunin nangma mi lungsetna le mi hepina, mi khotona le vangbohna kaihoina chun, hiche kachanu hi nangman changlha lou dingin kahung tao ahi. Chi le nam kikehna, phung le chang kikehna, nalenggam pachatna le namin loupi dopsangna, ajipa dinga jinu phatah, atehte dinga mou phatah ahung theina dingin mangchan phattheiboh in tin kataopi ahi. Cha le nao a hamphatna pen lang, akalson neusah, ajet avei anung ama nalhonpi a, asei asah neusah a, Pakai miho lungsetna chang thei ding le nanga kingai jinga sun le jan a pang thei ding phattheiboh in tin kataopi ahi. Aneh khah louna, ageh khah louna, alhat khah louna le achen khah louna ahung cheng ding, hung khosa ding ahitah jeh in, O Pathen, mihem hina lungthim lamdang thei ahi. Amavang nangma thilgon subulhit kahi tia nanga kingai a dettah lungmong tah khosah joh theina ding kataopi ahi. Ka Pa theng, hatchungnung pen ka Pathen, He Pa, ama jeh a hi anungsangte ho toh amajonte kingailutna hin loiluttu ahi theina ding kataovin ahi. Houbung le khosunga dinga nangin manchah pha ahi soh thei ngen in kithopin tin kataovin ahi. Pakai hatchungnung pen ka Pathen, alhahsam ni um inte, ageu chao ni um inte, nangman hin huh jing dingin kataopi ahi. Pakai, Ruth in atehpi jah a, nache chena kache ding, nachen chenna kache ding, nageh gehna kageh ding, naneh neh kaneh ding, nadon don kadoh ding, na Pathen ka Pathen hiding, namite kamite hiding, nathi thina kathi ding tia kigellhahna anei bangin tunin vahnu in hiche kigellhahna chu nei jinga lunglut tah le Pakai nanga dinga, ajia dinga, amajana dinga kigellhahna ni puma akalson theina ding lungthim thah pen tin kataopi ahi. O hatchungnung pen ka Pathen, a insung miten jong Pakai tuni in vahnu namin jal a akalsonna dinga maicham ahin semdoh, gimnamtui ba sanpeh a nalunglhaipi nakhut thenga kalhangdoh ahi. Ama kalsonna lolhinna le machalna phatthei nanga kona achanna maicham hin sopi in kahung tao ahi. Ahinkho lhung keiya, ajia beh a nanga kingai a nangma sumol pho louva, nangma lunglhaina minu pha le mou pha ahung theina ding, kaihoi jinga lhonpi jing dingin nangma khut theng thah nahin vopsah napanpi nge a, athisan a eilhatdoh eihuhhingpu ka Pakai Jesu min henga kahung tao ahi. Amen. phatopna, tilkhong ho jouse le pang pumpina. U le nao, hin le kom, pi le pu, tu le cha, tunia, chilai khomun, chilai muna, ka sopinu, vahnu, kilhahna dinga, atha hin senga, sum hin senga, hung kalson, hilai a hung lhung thei jouse, nabonchauvin, nachung uva kipa thu seiyin, ngailutna salam kahin bol e. Pastor pa in, monpi umtah vailhahna anei tan, lungmon umin, tuni khoa ka naonu in, hitabang kin sorohna ding ahin ngaito a, u le nao ahin kou khom jeh in, thu kisei ding le kisa ding, akisei akibol jouse, ama jal ahin, ama le Pathen jal ahin, hichun ama pachatna in, ka loinu in, pon be khat ka vepeh nom e tin, chuchu hin vepeh phot le phante. Nu hung dingdoh lang. Keiho insung hin pa ni ka nei uvin, kei hi apa len cha pasal atahpen ka hung hi in. Ka pa neocha te hin amaho, ama, ka pa neocha lah a jong alhum pen hung hi tan. Pa ni ka nei sunsun lah uva, achate ho chu mi 10 bep ka hi uvin. Ka hung kisukim jou hih uvin. Hijongle, hung khamkham chu hung ka hi uvin. Achung lama ra kisei le, ka pu le ka pu pi khom mai lou, ka insung mi kitil chun tampi chu um nan tin. Hijongle, tunia dinga chu, keiho pa chan ni kah a chu, pa len pa neocha kah a chu houlimna, vaibolna hung kipe dan ka hi uvin. Ijemtia bolkhel um jongle, insung mi ho, adang hon jong, ngaidam uvin lang, tuni khoa, hilai muna, nang houlim in tia naote ho sei a chu kimoh ra le nop thei lou ri a chu kisei thei le kisei mo le tia ka hung dingdoh ahin, thusei ngai jong ka hi poi, ahijongle thu jong tampi sei ding jong um poi, hijeh a ka sei banga hung kikhom ho jet le vei a genthei tah a hung kalson ho chunga kipa thu kahin sei chu hi vet min tin, abana dingin hiche ka sopinu hi, hijeh a pastor pa sei bangin, alhing e tia kilha jong ahipon, alhasam e tia kilha jong ahipon, hijongle Pathen ahin geldoh a, aman jong Pathen mina jineina ding, kingneina ding ahin ngaito a, kei jong ka kipapi in, chule amajonna ding te ho, alhunna ding te hon jong, alhahsamna, alhinlelna a, ana kihil them uva, lungset ngailut tah a, nacha dihtah, namou dihtah a, nana kiso diuvin, temna kahin nei nahi. Chule, jet le vei a, hung kalson ho jouse, hijeh a ka sei bangin, nagimnau, nahsatnau a, imacha la, nakipanau, nalungmonnau jong kisei doh pon tin hijongle, hitabanga gim le chol a, ngailutna neitah a, khut keu jong hilou, sum le pai, um le bel, nahin choi ho chung jousea, avel vel in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, nangho jal in Pathen kathangvah in, tuni khoa keiman phat chomcha houlim kanei nomna hichan chu hin tin, seikhel seival um le Pathen le nangho jousen nei ngaidam tauvo, kakipah e. Kipa umin phat abanin cheu tin, tuin pute phatna houlim dingin Pu Sukhothang hung ding aphat kilah dingin kahin kouve. Kipa um lheh jengin, kahung lhun le kahung dingdoh paipai hin na. Kamai a pong mai thei hin jongle, nan hethem lou jenge. Katunu kilhahna ding chung hi, ahithei chan a kan del dan ahin, kan lap del dih chat dan ahin, kilom in. Jongle, ama kin le dong chunga program hin sem ho ahin, jet le vei a u le nao hung ho ahin, pastor pa ahin, amasapen in nangho chunga kipa thu kahin sei masa in, vangphat umtah khat chu, Lamka lam chu akhut vangin thinglhang kan va, kan thah va ka dinmun a khut ahi na. Anom mama jeng in ahi. Tuni pute phatna hi Pu Sokhothang akipe in. Keiho insunga dinga chu ama hi tahpen. Tua hi Yaingangpokpi lang, Monel jang langa um ahin. Ama hi mi mol ahin. Hoima jousea ading thei pon. Ama noiya chu Pasal khat um kit in, ama chu bei kit tan, kei hi lhum lang kahin, la che doh hi. Na chung uva jong avel in mi pupa hina nan kipa thu kahin sei na ahi. Hichun katunu tunia hi kin, achunga hi bol thei ding, toh thei ding jong kanei ding pon. Pathen a le mipi anga kin, phatthei kaboh nom jeh a bang kahung dingdoh ahin na. Hichun kin kabol thei ding pen chu, chi pen chu ahin. Hichun lamkai ho, pastor ho, reverend ho, taona ache tou ve. Phattheina hung kum suh e tin na. Ahung le hung lou ding vang chu kahe tapon. Katunu hi phatthei kaboh nom ahin. Hichun ama hi sopi pasal thum le li anei in. Hichun chun ahin. Ka unu hi kahin sei, hung kikah melmel ding ahi na, asoh agom lama kahin sei ding, mipi hon na ngah le hil na o. Tele phale chana hung kihong a, thamat beh kahei kei lou le kei jong kalungdam lou ding. Kalungna chim lou ding kati dan ahi na. Hichun katunu anu hi, kei dinga, keiho insung hi mi lhasam te, khosunga manchah thei umtah khat nahung hi ding hi kakinem in Pathen koma kahin taopeh na ahi. Hichun tulai hi mi ha phat nan pha nang numei tabang pha jongle, achena te phat lou teng le pha ji talou hi na. Hichun leisan la bal phung khat gatung tara ke um lou ding hi. Tabanga chu, katunu hi lei phalai a chu hen lang, Hamjang pha hen ti hi apupan tunia kavailhah nom ahi. Taona hen nang ijakai hijongle, minister khat um jeh chun, hiche kin lang che kin man dan katin, apupa kahina, nangho ang le Pathen ang le ama ang sunga kangailutna, kalungsetna thu, kahung phona, phatthei kabohna, kachan hi hin tin, tun keiho langa ahung kon lon, titile, keiho tua hung hil sese ho chun, thilpeh neocha cha nei nom uvin, amasapen in, kei loinu chu hung in tin, atunu chu ipi apeh nom ham. Ama lou le aban ban hung kitol uvin lang, eihon thilpehna phat ga mang ute. Ayang ka tom ding hin na. Ka nei kham kham a. Kan bol e. Ka chanu na ni nei na ham pan tin chanu cha pan sa ha. Phat ho ta hijongle, kikim tah in, i pastor pau jong present thei in, chubana, area, Saka lamkai ho, CHT lamkai ho, KWU lamkai ho le, houbung ho le, nu le pa, u le nao lamkai chom chom ho in. Pathen lungsetna jal a kimtah a tunia hahsatna tampi um jong, um thei ding masan Pathen thangvah uvin ahi. Tuni kin hi, ipi jeh a mi hijat hi lampi hahsa jongle kikhom thei hi ham iti ahile, abul hi haosapu ahin, houbung neipa ahin, Pathen ana he in na. Mi kitah ahi na, theithem lou ahi ama hi. Hijeh a hi, kei hi ahile, ama jong hi Mongnel phai langa hung kipan hi, kei jong hi Monglin a, among cheh a hung kijol kha kai hon dam na, kan um khom hon in na. Hijeh a chu ama jong Pathen a kona, Pathen thilpeh a kona kei a kingai, kei jong ama kingai na, ka kingai, ka kingai cha khel hon e kei ni na. Hijeh a hi tunai phat khat ipi in, ama chunga kipa thu chu mi kasei ding ahi. Ama hi, imacha semthei bolthei hi jong, Monglin a kin a jong um teng le advance pen ahi, akon tho pen a kong ahi hi. Thot le tham ding a nang ipi jong, sum le pai hi nang thu le la jong, kei jong hin, akholu khopi dan a koma, kei ngap na hi ka le ni kit na. Hijeh a hi, mi lungthim theng ahi, mi kitah ahi, ihetsa ma bou ahi. Lampi jong hi achang seh seh a sem. Pon thoi a jit ve a ho hi ahung thei behseh umlou ahi. Aphot thoi hi, hijeh a hi tuchan hi, Pathen lungsetna jal a hi cheng thei hi. Langkhat a igel a le, simmo umtah ahi na. Taimo umtah ahi. Ahijongle, Pathen hetna jal a kona tu. Leiset hi alum ahi na. Khatvei le, anei jong neilou ding, ahao jong vai ding, ahao jong hao ding, anei jong nei ding. Vahnu, sunga vahnu houlimna phat ahung hitan, aphat kilah dingin kahin kou e. Amasan ka dang a phat thei thei uva, Pathen chu thangvah in um hen. Ka dei banga kahung houlim jou lou mai thei. Sa le lhanga, pi le pu, nu le pa te ho, u le nao nahiuvin, loi le gol cheng nahiuvin, tuni phat a, chulai a, chi khosung, kha khosung uva, kin kaneina chunga, neihin lhahpehna chunga, nachung cheh uva kakipana kahin phong masa e. Tunia hi kanu le kapa lama nangin adam nalai ham le. Iti akipa an tu ding ti kagel le. Kalha jong ase. Amani jong han jong hile. Akipa an le lam chu. Kalung kagel in. Kipa kona chu. Kapute, kapite ho kave. Ve singin kanu neo te ho. Chun chu amaho ahung lou kahisa. Amaho chu kalung alim chu. Kanu le kapa le kamu. Amaho jong pui le jong le lai muna kimu. Seiche thim jong le lhasam jong le lai muna kimu kina hitan. Kum lhahpi jin kapute ho chunga kakipah in. Chule, kanu in, kapate lah a, alen pen pa, kanu in ahi, ama jong, damsel a, tu chunga lai a, kakilhahna ding chunga, ahung pan thei jeh kanu in chunga jong kakipah in, ama jong damsot in tin. Chule, Ka u te ho. Ka u te ho. Amaho jong a. Amaho lungsetna kachang in, amaho jong anao nu le pa, u le nu a eihin vetpeh uva. Numei dan in jongle. Eihung dinpi uva tunia hi. Ka u te le Pathen jal a jong hitabang a. Kin te ho. Jong hi kanei thei ahi tin. Amaho chunga jong kakipana kaphong in. Ka u te cheh. Ahi soh kei uvin apon in ahijongle. Sona para kanu le kapa ana um a, kana hi ana um lou lai jongle. Ka u neneu le ka u chom. Amani toh kana um khom ahin. Amahon. Eihin kikoi uvin. Chan kisim khom. Ka u nun jong. Eilungset e, eingailu mama in nachate toh. Thakhat chan in. Eihin bol in. Imacha pe ding jong kanei kei. Ka u te chunga. Ka u neo te ni hin, ka u chom te ni hin, amani chunga hi atum in kipa thu kasei nom e. Tunia hi kasei lou ahile. Nikho dang chu phat um nante jongle tunia hi kasei lou ahile, kei jong kalunggel jong nom lou hi hin. Chu ahi, neo a pat na, an le tui, ineh khom na ahi. Ineh khom ahi, min jouse a. Kanaote ho hin tua hi kahin dalha ding kagel le. Chanu athum hao tin. Ka naote ho ahin, ka ute ho jouse nahiuvin. Ka jinei thei ding chan geiya neihin sim ba, neihin vet ba jal uvin ka kipah e. Chukit le. Mongjang langa um Khanglai Chang Khompi ho ahi, amaho tuni hin hung tei jongle amaho chunga jong ka kipah in, amaho jong Pathen in phatthei boh hen lang. Chule, chulai B Bethel lai khosung jong hi, kho neocha ahin, ahivangin Pathen phattheibohna akichang in, mi vet ding in imacha hihei jongle, in homcha hijongle, Pathen lungsetna jal in, chulai kho ahung kisahna pat a, kum 2021 in ka u pasal a aneo pen pan jong hilai mun a Pathen dan theng in jineina kin ana nei in marriage. Keiho ucha pasal mi ni la aneo pen pa ahin, numei thum kahiuvin, aneo pen kei jong hin Pathen lungset in nu le pa um te hijongle, ka nu le ka pan masanga ana sei, ana dong, adom lai a sei ana chu dan theng a jinei ding hi eini ha tilkhouna ahin, ka nu le ka pa amani jong dan theng a ana chen ahin. Chulai khosunga hi ka u aneo pen pa hin kei kahin, Pathen dan theng a nu le pa lungdei subukim le Pathen dan theng a Pathen lungdei lama jinei thei a ka um hon jal in, Pathen le nu le pa chunga ka kipah in, hiche khosung phattheibohna jal a jong ahin, hiche kho in sema ka u ni min ahin, ka u la lam in amani chunga jong ka kipah in, amani jal a jong hilai mun a kin nei thei a ki um ahin. Kho le veng neilou a um mong mong in. Ka u te jouse nahiuvin. Tuni ka lungdei bang tah ka hao in lou lou te hijongle, kei mi lungmong kahi, thusei ji jong helou kahin. Thusei ji le, ka nu le pa ana um lou ahi jeh hin, lhasetna hi aum lele in, thil khat bol ding sei ding ti jongle, akimo lhaset set jin le, ka dei bang tah a kahung houlim jou lou ding hile, hiche houbung, hiche khosunga houbung mite ho chunga jong ka kipah in, chule achaina ka u te jouse nahiuvin. Nabonchauva, nachung cheh uva ka kipana kahin phong in, dong thei uvin jong. Pathen in phatthei naboh hen lang, kei jong nanao nou aneo pen kahi. Kei jong kabol khel, kasoh khel jong um mai thei ahin. Thusei ji jong kahi, thusei ji, lhasam ji jong kahepoi. Najouse a lhasam kahin, nangho jong nataona uva neihin geldoh jing uvin lang, najouse kalhasam nikum jongle nataona jal jal chu. Taona hi thilbol thei chungnung pen ahin. Tunia, atia, kasei nom chu, ka u te ho, nataona jouse uva neihin geldoh uvin lang. Chu kahin sei nom ahin, kasei ding tampi aumin ahivangin, thu kaha sei ahile, seilou, thusei themlou kahi jeh chun, Ka lungthim hi, lhasetna tia, kipa thu ka sei jong le, lhasetna langin, mo ji, ka u te mel ka mu jong le, ka lung, tunia hi, ka dalha diu ka gel le, ka lungthim hao. Ka lung ahel mama in, i nu i pa mel a kimu ahi. Sotpi kong houlim lou te hin hichan chun hi jing hen tin, ka sei khel, ka sei val um a le. Mipi ahin, Pathen ahin, nei ngaidam uvin lang, ka sei khel um a nei ngaidam, hichan chu itamte kei phat. Kipa um thotho e. Nungah vanu, na. Ahitan, tu phat laiya, masang thang vangin ani kiha ka pon hijongle, mo lhah ni le, mi jousen, ana nga lou khat, pon hi phat pi diu ahin. Hichu, mopa ding, ahung lhun tah le, abe, mipi lah, langa hin ahung dindoh piu le, kipa um inte. Kipa um e, kipa um e. Phat aban iche diu hin, keiho area, kiti le, Songpi area hin, hilai a chun, Saka ahin che, ati khan program a ani kisunpi uvin lang. Kiloikhomna chom chom um ho lah a, alen cheh thum in phat anei ding ahin, Saka, CFPF chule KWU, amaho Saka in phat hin pan intin, abana CFPF in ana hin jui intin, aban le KWU in, hitia chu, aban bana, khat akichai phat le khat tia hung kitol ding u, TH Mangboi um a. Hiho phat le, amaho thum houlimna phat kichai phat le, TH Mangboi in Pathen vahchoi la khat eisahpeh kit diuvin ana kigong intin, tuin Saka aphat kilah dingin kahin kou e. Amasatah in, hitah a akithaditu vahnu hin, tuni minister a eipanpeh pa Reverend Pu hin, chule program a pangte chomte lasa ding, thingnu, chule ngahnu ahi, conductor pu hin amasatah in kajana kahung pe masa hi, chun kipa um tah in tunin, Hitah Songpi area Chief Association tina hi chu, dan conductor in ahung sudih ta. Kahi uva chairman kahi, kei kahi le chairman kahi. Chun tuni hiti bol hun pha le pha hoitah kamu jeh un le, vahnu chungin kipa thu kahung gen a. Chun mi khenkhat ahile chun agilou jeh in bang em ti jeh in haosa anga case aum thei a, ama chu ahile chun pastor anga thah thei aum jeh in keiho Songpi area Chief Association ten kakipana jeh un khat thilpeh kanei nom u, chu thilpeh hile athupi talou chu hilou ahi. Hilele kahung pehna diuva hin, chun Songpi area vice chairman pu hung lamkai intin Songpi area, Songpi haosapu toh, chule Songpi area haosa se ahung khat le ni toh, nungah kanei u, Jikhunom haosapin, ivan peh ding hung choi la tivin, jeh hi tuni vahnu ithah nau le, kaki-ipah in sangnan, ithilpeh doh nau hi. Hung tu kahoulim sungin pete hung choi la tivin, vok pedoh e tivin ti hi tuni Songpi area Chief Association ten ka kinu le ka hunu, hichan chu hung hi ngal te hi, ti hi toh ka bou gel gel a. Songpere a so hung kong tu la, lim kilapi na, kidei chu. Ka kipah e, kei bun che chan che la. Songpe area, kate bana ding, kum ding, kong ding in, masa in, hitabang. Vanu in Songpe area dan cheng a nuna tunia a u Thangminlen in inko kham a Songpe area youth, Songpe area fellowship te, CFPF te in, thaphat ga seilang Songpe area ahin nikum kum masa in Asimong kona, Kosapa chanu dan cheng le kilha in, abana nikum in, Songpe haosapa chanu, le kilha kit in tuni hi, haote ho insunga athum channa. Hung ta ding tabanga hung dau thei amasa in, tuna kin thempu ahi in, le Pui thei ding a pe tauva. Jena chunga chun khovel a cheng hi nalai jeh hin, he pa eiti nop le kasa kahin baite khat um e o ti koi hele. Ela mi tun tun louvin. Ken Gangte thuk chu he ta he. A insunga pei lam le he pa in ti le. Kitham bol tang. Chai e. Eje ka to vang lo in. Dot kha mei sak ko ta la. Asang asang a ko thei kai. Chu, thu chip khat a ko. Gen lo phen la. Hichun, thu tam gen lang hun kino ta. Jing hile, Pathen in le mei sak sak a le, kichenna nei ding kahiuva. Tunin le tamtah kikhom a ja hung cheng cheng hile, Pathen mina, hung kalson uva, ja kichenna in sukpi kit sak a. Eiu, mi kikhop tam lou a le, thil nom thei lou jeh in, i tam uva le, tua hung khom teu ahile tam thei pen lama khu program a hung telpi dinga hung che le, chan chu gen thil um le i ngaidam hite. Iphon ma bang uvin tuin kipa thuseina insung bepa a kilah dingin kahin kou e. Kipa umin, mi thom a kihi jeh ahi, alam le akhong beng, kikop hi mai hintin, mi kihet thim thim ding u hintin. Tunin, kipa mama jengin, naonu, neopen hi jeng le, Chinlei Vahpai te, kilhahna chungchang a hin, tuni hin, achon ni, numei hinkhoa dinga hi, chon hi numei ni bou anei ahi. Hiche jeh chun, kei jong hi a upa kahin, la bol khat jong kahi jeh chun, la 60 le 70 kikah ahi, ama chan ni la hi, tunia hi hung kisadoh jou lou ahitai. Akibol chai ahitai ahi. Ipi jeh a kisadoh jou lou ham tile, sum le pai lhahsam jeh ahi. Tunia kilom tah a sah sah a kisah ding pa hi ana kijou jep in. Ahung lhung ding 2026, tu phat masanga hi ana kisadoh thei dingin, kahin gong to kit in ahung lhung ding ho ahin. Chule, tuni hin kanaonu hi chong ahi. Tunia hi chong ahin, nisa lhum hen lang hile, jingkho hung vah le chong mouvin che tante, tuni ha chong mou che tante, jing teng le mouvin pang tante. Ahin, hinkho le kum le lha pha akikhel in, nisa le lhavah jong thakhat ahin, thil kikhel dan ihet them le, lunghal jong umin, kanom jong umin, homtho jong umin, eiho tuh tang thei umpon, ama kihei dungjuia eima kihei them ding hi, chihna lah a asangpen in kaphondoh in ahi. Hijeh chun tunin, kanaonu hi, chong mou a che jou mou hijongle, nikho khat ni le, Pathen phattheiboh achanna le, chang ahi, ti hi numei hinkhoa dinga kin loupi pen, kin thupi pen, damsunga dinga Hiche teng hi thupi pen tunin gal jouvin kigel hih inlang gal khat, hiche sanga lenjo khat kanei e ti hi hethem inlang, lou ho thingkuh hung von thom inlang, chang ai nahin bol ngiu le, keiho dinga jong hi mai len, mai ana khat hung hi ding ahi ti toh hin, tunia hi ahung kiseidoh nomin, alamin ding chu Chonni, ti, Chonni Chongmo tia hi lachang chu hung kibung ding masa, lamin chu hung um intin, chule tunia, houbung te in jong, kipa thu ahi ding tan, hung kichai le tan, kei kin hung kichai le hin, hin chun houbung te in jong hin, thilpeh nom chu achaina pen a kahin nei ding u ahi. Tuin, B Bethel houbung in peh dinga lom chu hin chai uvin lang, hiche chu kahin pehdoh le, abana chun che ding ahi. Tuin houbung in hiche vel chu hin chai uvin tin, tunia hi isei bang uva hi, Chonni hi nomtah a man ding ahi. Ikimo kin nono uvin. Tunung tuban le tabang ama kin hi, phatah a houbung khosung mi hung kigong ding, chana hi, hoitah a hung che ding ahi. Tunia hi, ikigon pau hi, akigong khel ahin, ana kihet khel u hitin, hin chai u. Tuhin, hiche hi, houbung mi in Chongmo a, ache ding tah jeh a chu, ngailutna le, melchihna le hetjingna hi, houbung te in, kajuisah uve. Hi jing e. Abana, tunin kipa um lheh jengin, kin le dang gangtah a hi, hitabang ho hi kigong ahi. Soh dingin jong ilungthim a um pon, ahinlah Pathen koma chu kitao jinga, kithum jing ahin, Pathen in phatthei abohna jalin, tampi tah boina thei um jongle, ana che galkai tan, tua hi hung kichai ding tah toh kilhonin, ngailutna neitah in, pute ahin, kapenna kapute u ahin, kakhopi pau ahin, J Monglin Haosapu, kipa le thanom tah a ahung hah thei jeh uvin, amaho chunga kipa thu kahin sei masa ahi. Anina in, Songpa Area Chief Association, Saka member kachan khompi ho, ngailutna neitah in, mo ding, mo kilah ding te in neipi ho jong, hitabanga kitup keiya hi, phat ho iman uva, neihung lhahpi soh kei jeh uvin, naboncha chung uva, insung mipa hina le, khoneipa hina le, bepa minin, nachung uva, seijou lou kipa thu kahin phongin ahi. Chutoh kilhonin, tuni hin, lungmon jong umin, hitabang ho hi, khosung haosapa hina in, athah hung kisepin henlang, naote vang kichai tan, chate ho, tute ho hin, hitabang ho hi, dan theng hi, nei man ahipoi, ilunglutna le um ahi, hiche tabang ho, ahin topdoh kit theina diuvin, amaho lungthim sunga jong, muchil thah bangin hung thah keh kit hen tin jong, hung keh kit hen tin jong hin, katemna nom in ahi. Tunin achaina lama Kuki Gospel Artist T.S. Mangboi Baite ahin, Tingnu Vaiphei ahin, local artist Ngahneo ahin. Hitabang ho, vahchoi la, sathem ho hi ahung hou le kin lolhing ahin. Chule, gospel artist dangdang tampi hi hung nom ahin. Ajeh chu, sound a o hoilou jeh a hi, kijumso kha dou ham tia hi, la sem a kihi jeh in chun, i lasa ho jouse hung nom ahi tunia hi. Hiin chun hung hou le, mi 10 val hung ding ahin, 20 la hung nailam ding ahi, hiin chun, halkhat hi, ana kikoi in, idam uva le, phat kit teng le, hilai mun a hi, gospel concert phatah tah a hi, ini bol ding u ahin, khangthah te ho, ini kigot theina diuva jong itemdoh nom u hintin, tuni chan ni la kibol hi, T.S. Mangboi le Tingnu in ana sah ding tante, amani a kona hi, kum thah le hi, hung potdoh ding hintin, chule, tuni in achaina in, ahung kalson ho jouse, mo ding, mo kilah ding te in neite ho jong, hitabanga kitup keiya hi, phat ho iman uva, neihung lhahpi soh kei jeh uvin, naboncha chung uva, insung mipa hina le, khoneipa hina le, bepa minin, nachung uva, seijou lou kipa thu kahin phongin ahi. Chutoh kilhonin, tuni hin lungmon jong umin, hitabang ho hi khosung haosapa hina in athah hung kisepin henlang, naote vang kichai tan, chate ho, tute ho hin hitabang ho hi dan theng hi nei man ahipoi, ilunglutna le um ahi, hiche tabang ho ahin tohdoh kit theina diuvin, amaho lungthim sunga jong muchil thah bangin hung thah keh kit hen tin jong, hung keh kit hen tin jong hin katemna nom in ahi. Tunin achaina lama Kuki Gospel Artist P.S. Mangboi Baite ahin, Tingnu Vaiphei ahin, local artist Ngahneo ahin. Hitabang ho, vahchoi la sathem ho hi ahung hou le kin lolhing ahin. Chule gospel artist dangdang tampi hi hung nom ahin. Ajeh chu sound a o hoilou jeh a hi, kijumso kha dou ham tia hi, la sem a kihi jeh in chun, i la sa ho jouse hung nom ahi tunia hi. Hiin chun hung hou le, mi 10 val hung ding ahin, 20 la hung nai lam ding ahi, hiin chun phal khat hi ana kikoi in, idam uva le phat kit teng le, hilai mun a hi, gospel concert phatah tah a hi, ini bol ding u ahin, khangthah te ho, ini kigot theina diuva, jong itemdoh nom u hintin, tuni chan ni la kibol hi, P.S. Mangboi le Tingnu in ana sah ding tante, amani a kona hi, kum thah le hi hung potdoh ding hintin, chule tuni in achaina in hitabanga kitup keiya hi, phat ho iman uva, neihung lhahpi soh kei jeh uvin, naboncha chung uva, insung mipa hina le, khoneipa hina le, bepa minin, nachung uva, seijou lou kipa thu kahin phong in ahi. Chutoh kilhonin, tuni hin lungmon jong umin, hitabang ho hi khosung haosapa hina in athah hung kisepin henlang, naote vang kichai tan, chate ho, tute ho hin hitabang ho hi dan theng hi nei man ahipoi, ilunglutna le um ahi, hiche tabang ho ahin tohdoh kit theina diuvin, amaho lungthim sunga jong muchil thah bangin hung thah keh kit hen tin jong, hung keh kit hen tin jong hin katemna nom in ahi. Tunin achaina lama Kuki Gospel Artist P.S. Mangboi Baite ahin, Tingnu Vaiphei ahin, local artist Ngahneo ahin. Hitabang ho, vahchoi la sathem ho hi ahung hou le kin lolhing ahin. Chule gospel artist dangdang tampi hi hung nom ahin. Ajeh chu sound a o hoilou jeh a hi, kijumso kha dou ham tia hi, la sem a kihi jeh in chun, i la sa ho jouse hung nom ahi tunia hi. Hiin chun hung hou le, mi 10 val hung ding ahin, 20 la hung nai lam ding ahi, hiin chun phal khat hi ana kikoi in, idam uva le phat kit teng le, hilai mun a hi, gospel concert phatah tah a hi, ini bol ding u ahin, khangthah te ho, ini kigot theina diuva, jong itemdoh nom u hintin, tuni chan ni la kibol hi, P.S. Mangboi le Tingnu in ana sah ding tante, amani a kona hi, kum thah le hi hung potdoh ding hintin, chule tuni in achaina in, ahung kalson ho jouse. Kap te na, video. Tua hi, kei achapang hi jong lang te so te sei kan thore tan tin. Langa nahon cha kimat uvin lang, nahung kilheh turi hu yan na. Mi thum in cha kilah tim bu, upa, inneipa, tucha, mi thum um thei ham? Upa ti, nang chun hi jo lo di ma. Inneipa ma. Sisi. Tabang chu in pe tang bo hai na. Um thei tapon, jong le, wheeler um kati no. Um hi chu het ta wan na. Neo. Nang na u te ho ko nang pon sil di de ho chu. Ti ham. Hiche chu hung hi ding hin. Het thei dinga kan la hin cha ko. Kong vo ati che hin. Min choi bol le a ve yang. Toulim se se le no hi. An ne pa to ja toulim ta lo hi. Yang thim het ko ha le phat hon. Thu pen hi ko ta pouvin te. Na, ani chu chai phat na. Silpi tau te na. Chu nung kai lo ma i lo i va hi ke nung khop kit de khom. Ai la hung do ma. Mo lo ba tam lo pa po. Nung kai bai beng te chu.